Эфирге сундар студияга Елизавета Васильева өтө күннен. Мусустары имаңна гүкүнүттен бенсе кемен индексациялыктыра. Үрдәбит бенсени агамсастах инвалид уна көрүүтө сите суу калбы жонылыктыра. Ону теңе төрөп бүтүрө билибет оголорлар карчыларын суу мата эмел бега. Дойдүрнен барата 100 миллион 200 такса кие ка индексациялымык пенсия агылдыга. Онтон үлелебет бенселер жон карчыта 90 ийтен үрдәбите хебенетте 7 миллион такса үлехит бенселер көрүлөр карчы эбилибет ага касдасыл болла. Оларын сыллата тыржыгыга страховой взносторын учеттан каттан агаллар. Сахасыргер аспыт суккага сүйрбагыз кихе коронавирустата Жукускайга 19, Мирнеге Нерингрига чурапчыга кили, Элюхмага тааттага хангылыска бирди түген беретенне. Бир күні хигер тыгынчагы сүз 17-те чинчейіні гыттылар. Масыбай вакцинация салғанар 6-10 бірген улахан нехилене бұғы ыларгар 300 сүрбе 1 тыгынчы 200 доза ирденерен хитенерелер. Оттон дойдуга COVID-19 вирус утары Россияга голубут быгыны ылбут жоңго анан вакцинация сертификатын бирегин оңороллор. Таз жылага министерство Рия сонунларга ритинер битнен документ учунан грискай тылынан толурулуга. Банна этилли битнен сүрүн тарилтенен дробия карыстабылын министерствода болууга. Эннекетин эти документтан кырынысыны каатчага суук турурган роттар иккердларнагы сөбилеңү түхерсерге бланылар. Санатан эттекка Россияга коронавирус утары 100 вакцина регистрацияланбыта. Сону салгыбын ысыл бүтөрдери эпивак корона вакцинаны оңоруну ига 10 миллион дозага тердектире. Билеген вектор Биэлгам компания балтыра миллион дозаны ига ампулага өссө 5 миллион дозаны шприцке кутантаргатар. Ол ата билингите 6-7 миллион компанияның оғылар. Компания директора мандық тетенбетін ұқты баққа сыл бүтөте шприцке кутулубыт бұғыны бүтін дойдүрнен таргатар сұрыптақ бүттен етінлерді. Атын сонырга Кебеюны Сангар Аян Солугар отут туаналах транспорт сырытын көңүлләтилер. Аян Сола Кебеюна Намулугар Сангар Сите Батамай Булус участокка манытыңе би ахыма Бескүел Кебеи Сангар участоктан улус аэропортугар кириге арылына. Эрде күн жыл тургуттан Аян сыры тохту сылжыбыта. Ленске Лугар Ньюе Рюхет Урмостану 3 сылга сабыктара. Сахасыра манна саңа күрге тутарга федеральный кахнаттан үбілейін тутуға. Бұтығынан барабытылсын версетілі Андрей Тарасенко егетенлерді. Мостаны тутуы әбетер саңарды бапроға қазды сыл устата көте ғолу біте. Санатабын Ньюе Рюхет Нордур күргені 1906 сылларға тұппыттыра. Ол кенне капиталны үрімен ұтылыла лек. Онтон аспыт сыл күттала суық онда қажысыбала қаян сула националный бірайық етінен саяпқа түхәреннер үбілі әхінді тұтар күх өескәті. Барта 1 миллиард сыл кобайтан тақса қарчы күріліға. Білген мостанан сыры тоқтауыта реконструкция 3 сыл ұстата салғаныға. Манытыңе әбей қотығы нүйеттен ленскеге дере, сүрбі 5 километр ұннақ сулу асфалинан бірігі үбілі әхінді тұрор суық бұттен премьер-министр Андрей Тарасенко әбенетті. Сахасыргер бүтэхэг бейхэнсы устата бастыкытын салгын орто температурата 3 сылы 3 градыгынан үрдэ бүтэ белетэнне. Бұтуғынан Россияны оқытын академиятын Сахасырын ағы салатын Ирбет Тон институтын директора Михаил Железняк Россия геостратегическай серин отын сайынлар ғыден форумын өтті. Онон манан сивэстэн илинге Арктикага криолита зона туғынан эйтиндери бир келин базатын терриер туғынан эйти көтөктө. Маны теңе коту серге тоң сири кетэн көрөр тихиге төрөттүрөттү. Бу форум Котугулу Линге Федеральный университет көгүлэхинен дойду бераган министерствадан уна регион барыбытылстыбатын өйөбүрүнөн ытыллар. Семен Данилов атынан Бержигестең орто школатын ихинен кагыз дасылын сүмедиен лабораторияны үлелетеллер. Бу күндерге колбогу кыттылахтыра сийне керайыл катыгар кырайы үйретен келдилер. Народ сурячыта Семен Данилов айымнеларыгар кохойбут сийне кересердеренен кыгынгы кемге аан маңнайгытын туристический маршрут оңырысыллах. Сетте үйренетчи үз учуталар ылжытта хаянгы турмуттар. Мен бұл сейнеға барағаным бастықы сұрыты болар. Наға үйірдім, соғыйдым, мұны кәрі айылға лақпы төбеттен ғорны ұлысқа. Оны әлбақпағайы сердерге қарытты бұд. Манны каянга оголор саха сирин маана ылгатын таптырга, чинчие, сирге уакка сылжа үйрөнөлөр. Экспедицияга 6 сылбын сылжабын, сылайы сайыңы кыңы түгөрмө кытыабыт. Оголор сайыннары баран үйөннөр көйүрдери арас айылгалар кесүүлөрүн өртөбөт. Мен бул сыйнага жаман следи животных дендекалатури бутом. Ол дагылапынан уже 4 сылбын кыттыбын.
on botaklata bastan hurri barbullaga sinaga tabana korbipit on so pardar sorzo takamanar sodo korbitara on interhergan kiramar butara on emene me interhergan men toga bu solundan ere kordular dem men interhergan men botaklata horyan hagala gutu sine ustun magnaygı kühünge ayan tümüge rogolor ügüs materialı homuyan sağana aryan kelliler salgı men süragam sine sehiger kırayı üyereter turistikeskay marşrut bırayıgın belemnehtire Adliana Tastırova, Ivan Slepcov, Gornay Berdigestek. Эхил республикага сака сүйүтүн гандарын агынтыгын чага тердер тугар үледе камнага өссөрү тутулук бүткен кайсты бөлө хеттеретеллер. Төрүт сүйүнү итер жону бүгүн аспыт салаг үлөтү бүгүн ырыттылар. Сүбэ муньягы сака сүйүтө сударыстыбында итерелте салаячты Александр Артемьев илен сагланытта. Маны теңе ты кайсты батын министрин Солбиячы Николай Афанасьев кытында. Билигин республикага китигин чекеринге сака сүйүтө барыттан агы сүз чекете ыганар ынах. Бу кыстыкка нам тастагар нюрба аканатыгар оны сүлжү Кәрге саңа қотыны тұтан материалный база бөғір көйді. Маны тағынан саңа ұнағын үйтіттен етіттен оңғылыр продукция сәң әрілер болла. Оның ұрдық қоту ұлыстарға Джон саңа сүйетін итер бағылақ. Маныға Елдар ханы етінан ғанарын ақтығынша болуқ тағын бүгінгі мұнияққа сүрін сұрық бұытынан өссі бірде тоғылы отылар. Аспысыл көйсі деленя үйт бір оқытмаға бұпылақпытны. Бұл әбәмі тантайғы тие, сүйлігі тие. Аканаат ийлелех бетонан төхөдө коробуем болороттан аспысыл готу диккедонна видео болохуна быйыл переделах тохтеха биенчи тонна дийби кейем ана. Правдаттан бу үйт субсидиятор алтон сокоеге бекен кип бака калдыбыт. Бюджет субсидиятор олар бу бетнанан үйт те условия менен отурган алдыбыт Константин Максимович Степанов оңрон бетте. Бегип ту хоору бу Москва Чинчерин сүзлөрү эми үпөт анализин уже отурат деп улата бу үйт Европа стандарттары петир болгон возможный некүттөр улак мирендой продукция буларга үлө агаланды. Жукускага бу сустар ден чат фестивалин көрсө өнкү национальный театрын коллектива белемин сагалата. Манна анан ТНТ канал көстүбүт танцы ден бир эки ылага Антон Пановниди ыңырдылар. Барыта сүйрбагы сүнкү үт үс күн устата эрчилле мастер сыбаты мүрдетега ол кенне белемдени онлайн манан ытылдыга. Даун синдромуна оголору өйөн Жукускай телевышката колун тутар сүрбө бирис күнүгөр олоктоо бременен кээ сетте частан агыска дири арагас уотунан күнүмүрдүга. Маны тахынан республика олоктоокторун ураты сайдыла оголору өйүр атында тирэнг кыттыр гаңыраллар. Сака сиргер даун синдромуна сүсеттүн бес кээ кинилерден сүс сүрбө сетте ого олорор. Кинилер өйөн кырыскала хамал фондата колун тутар сүрбө бирис күнүгөр бу солнечный день ден акцияны ытыга. Маны кыттарга арагас өңдөктөн хакетен салгын шаардаг ленточкала онтон датын атрибутта картыскага түген солнечный день екатыден хэштегтан ол картысканы социальный стимне угарга ыңыраллар. Чурапчылуун алагар нехилегер атырбыт артиллерист Гаврила Протодиаконов тугунан документальный кинене сүрөктөйтилер. Саха чулуу буйунун тугунан кийде устар тугунан сана проект авторгар Наталья Михалёвага саяга өссө 2017 жылдан кирбит. Саңа кийде тугунан улустага корреспондент бул сюжета. Ан бастан алагардар кен туттар бир дойдулахтара ага дойду серитер жоро үрдүк атын кылмычы ылбакка халбыт атырбыт артиллерис Гаврил Протодиаконов тугунан документальный кинени поэтесса журналист Наталья Михалёва сая маршал онна саллат ден аттан тахарын турар. Бу кенне чулуу боюну өссө кеңеден көддөрө сыллак оттак кыргыз улуу баатура ден саңа кинени сотурдагыда алагар нехилегер сүрөктөйтилер. Камсык кеме болан каалан билин турар сценарийге кирбит тоок барыта хатаан Улубатага, колобор бихиманна чепарагысы бүтүн хилек кыттылах түгеннерге нустуктага тибет. Ол түгеннер бүткейтер батактары гына баран чону толорор курдук үлелет тибет. Ондан олуктоктор көмөлөһөн бу кийине ондан тох Джон Серге эниге таккар кыктанна. Наталья Владимировна накытта саха көрдөрөр эхтиндер компания опыттак режиссёра Нина Корнилова, таланнах оператор Илья Жараев бет аемнелахты күлелетилер. Чурапчыттан төрттөх саха театрын арттыгын Николай Протасовы таба көрөн сүрүн оролга ыңырбыттар. Гаврил Протодиаконов уолун кытта Жукускай коракка көрсө мүн кесепитим кине агатын тугунун кепсебите кине кайтак кийетей то привычкала агатай кайтак туттар каптар этей онна бу манда дойдутугар келен эмие кисиеттериге оголоругар жээлерге тиен уллубутум Кийне хуллутун чурапчылуугун салтата билен алагар нехилегин салтата жана сергете тирэхин өлөтүгөр күз кеме болан үлө турумдан бут болжогор түмүктенбит.
нәлеге мұлықтақ тұрғар. Оны тағынан бұл Наталия Владимировна ұстар білігар. Манна көміліс бет, күтті бұд бары оруларға ойна бұд бейді дұлақтар бар. Онына бұл спонсор үйп әтіне көміліс бет, олуым жалтатығыр. Бұқырдық серей қонудығыр саңал бағай бұд Гавриил Портадиакановы бұ документарны кейіне Арғылғайды Гариян көрәтчігі жылу бойын жалықай мәсеуінің сейді көрдірірі керексебілдәк. Анды Сменова, Эдуард Макаров, Сақат Елвейденете, Чүрапчы, Алағар. Онтон мені қыңыласылуғын алттан нәйлегер оғылы қыра сағыттан сақалы тыңға ети оғы ұғыяныттан сақаланар. Сендес көрі қатта, қарғылан бұқатыр, олың қатта бұатардыр. Бұларғы жылмен датын бұдан нүгі аттығы, анығы үйе арғарын, ажасаннар ай сексігер. Орты тұру баран тайдуға, олар бұттар әбіті. Өлечөй бүйелігін кенчәрі ғуяныңыр оғыны қыра сағаттан олың қоғы сақы фольклорғыр ұтымнақтық жырықтығылар. Қырачанлар бейділен етені қуылан сақа бастыңа емнеларыттан олың қоттан бұхатардан толыр олыр. Маннық жарықта ұғытылалары білден тұран оғытыла өе санаты сайдырғар төхі болар. Сөрін хорық бұт тұл хайды да деті бітті, ол тұл хайды бұтығар бігеге фольклор көлелі бет, олың қоға күйіс көлеләнері бет, онына үреға қоғанға қас білді ұғытылар конкурстарға, республиканскай да болын, ұлысынай да болын барытығар, оғылар бұтын күтінлер хаты бұт. Оттан алттан ұртос қолатығар 2 сылын ұлыстағы кәрелі оғыны бей өрәқтәйін кейін филиалын педагога Валентина Петрова, бәхіз класс өрінәтшілерін онына бейділен бағала қоғылыру күн сардаңалары ден фольклор құрғығар жарықтыр. Бігеге қамыскара аңялап бұт, алан қалу бұт, жабырқақтар өрәті бет, ұлы бұт, онына саха сақалы саңатылары біле біт. Опыттақ педагог Валентина Петровна ұтымнақтық жарықтыры олары арас ұлыстағы республикатағы фольклор көрі конкурстарғар сыллата сетейліақты күтталар. Бұ кемге ұлысқа ғытылар культура ұнна спорт эстафетатын оғылар фестивалларғар күттары бәлімнені сылжалар. Бұ бәлігінен толарғы әлбәк болан ағылар әчуге. Дөйдемі хорық оғылы бұд біле ұрақаталар батылға. Олығын бұла біле бәйбәдерін сібәттіген, оғы бәйбәдістіген үйренері үшуен жиханды бұнаға. Оғы қыраса ағаттан төрөбіт төрі тылынан саңара сақатын итеғалин біле еңеріне үйренігінәрі, нұру тылынан ұсырын айымнета үгіхе сүтен семелиян қалбатын тұғығар, олықты құхуятшылар, педагогтар күннете үлелігелер. Зоя Герасимова, Гүлнара Аммосова, Сақа телевидениете, мәне қаңылыс. Манан сақалы салонлары түміктіңбін, әтенге болың чәген чәбдік сылжың ханығыцқы эфирге көрсе қадері.